Ok, hello, Zomite i dam hia? Tuni pen news dang gen man nai lo ding in ah, ahi hang video khat a kong bawl sawm pen bang hiam cih leh Zomi lengthe le Zomite cih khat video hoih mahmah ding khat hong hanciam sawm ing in ah, tua ka bawl sung pen news zong hong pai mai thei, hong pai mai lo thei, ahi hang tua i video bawl ding pen a vaimawkna ci ding maw, a Mangkam in hi le bel introduction hong sim ding ei maw. Na ngai dih vo. Zomite pen namdangte ahi, i kim i paam a omte tawh i kitehkak ciangin Pasian tung pana hong pai guntui bangin a luang thupha a ngah minam i hi hi. Tua hang mah ahi kha diam, Zogam labupi ahi Phamsa Lengtong Pauno in zong thupha ngah minam ci-in la hoih mahmah khat hong nusiat hi. Ahi zongin Zomite in deih bangin thupha kingah nai lo hi dingin lamen ing. Bang hang hiam cih leh Lengtong Pauno in Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei hong suah ni ciang, pupa theih loh singgamah, sanggam melma vangkhua ah nuailut thalkiat Zomite om nawn lo ding a na ci hi mah leh, Zomite pen Zogam sunga om teng sangin gampua ah om tamzaw sim mai ding hi. Tua khit banah i gen ding thu ahi Zomi lengthe zong Zogam pua ahi Zosuan Zota tampite siasum zonna gualgen minthang Malaysia ah kibawl ahi hi. Bangbang hileh hawmsiam Thian Mang in poimawh a sak zui-in thupha a hong pia ci phot ding hi hang. Ci hi in ah, hiah zong tampi tak ka gelhsa om in, tuate khatvei ciah video bawl ni in ah, Zomi le Zomi lengthe, political pan etdan, Zomite pawibawl zia cih khawng ah zong thulu tuamtuam tawh kihel in cin, na ngak tite vo cih khat tuni thuzaksakna hong suak in ci, i omna munah Zomite Topa'n thupha hong pia hen aw.